"Dek, nyoe aneuk lôn inong." "Beutôi." "Ingat makcik, seb lôn ngon makcik mantong nyang teupeue aneuk lôn inong. Bék peugah bak gob laén. Tutup mulut. Kalau makcik peugah bak gob laén aneuk lôn inong." Peurumoh Saidina Umar raya cit. Gét. Ditutuplah rahasia ini. Yang akhirnya ibu siuroe dua uroe, sibuleuen dua buleuen bak watée nyan, peurumoh Saidina Umar geupeulaku aneuk inong nyoe sama lagée aneuk agam. Bloe bajée-bajée aneuk agam, kemudian bloe mainan-mainan agam. Kalau inong kon main masak-masakan. Jibloe-bloe moto-moto beku, kalau bahasa tanyoe jinoe. Pokok jih meu'en-meu'en aneuk-aneuk agam. Sehingga tak lama berselang Saidina Umar itu pulang. Ketika pulang bai kalon aneuk ka lahé. Aneuk ka rayeuk biôh, ka lahé. Itanyong, geutanyong lé Saidina Umar bak inong. "Ka na?" "Ka, bang." "Peue roh?" "Agam, bang." Jadi Saidina Umar hana geupeuriksa lé. Berangkatlah, bergaullah Saidina Umar dengan anaknya ketika itu, ho jak mé aneuk, kemudian sibuleuen dua buleuen, sithon dua thon bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum, yang akhirnya Saidina Umar tahu bahwa itu anaknya perempuan. Kon geuteupeue bak awak laén, tapi peue cit geuteupeue lé Saidina Umar watée nyan, yaitu pada teman beliau sendiri yang berada di Ka'bah. Saidina Umar teungoh ibadat-ibadat bak Ka'bah, watée nyan na cit ibadat. Sebab Ka'bah sigohlom Nabi Muhammad cit ka na Ka'bah. Ma ureuëng tawaf bak Ka'bah macam-macam watée nyan. Na nyang na seuliweue hana bajée. Na nyang na bajée hana seuliweue. Na nyang hana sagai-sagai, tawaf laju inan. Seumah-seumah patong inan. Di Saidina Umar teungoh ibadah-ibadah bak patong watée nyan, isah lé ngon dari likot. "Umar." "Ah." "Peurumoh kah na aneuk inong, Umar?" Teukeujot Saidina Umar. "Ah, inong agam." "Ipeungeut kah lé inong? Nyan aneuk kah nyang ban rayeuk nyan inong, Umar. Hana agam kah, Umar. Kalon lagée kamoe, kami tak kami biarkan anak perempuan hidup di dunia ini, Umar. Ilôn Umar, meunyoe inong lôn lahé kukumiet, meunyoe lahé inong inang kukoh. Hana agam kah, Umar?" Beungéh Saidina Umar watée nyan, kon bak ureuëng kheun beungéh. Geubeudôh geuék guda beurangkat pulang keu rumah. Aneuk teungoh meu'en-meu'en watée nyan. Hana kôm, hana lam cok aneuk peuék tu guda bawa keu teungoh padang pasir. Sampai di teungoh padang pasir hana marit-marit, aneuk pih seungab pike jak meu'en-meu'en ngon ayah. Kuh ju uruk, kuh ju, kuh, kuh. Watée teungoh kuh-kuh nyoe ibu bapak, aneuk ubit nyoe pun yang berusia lebih kurang 3 sampai 4 tahun, ijih pih tumpôh kuh cit. Ipike meu'en kuh-kuh. Ngon ayah kuh cit, kuh cit, kuh, kuh, kuh. Watée ka lheueh na ét kiing, dimasukkan anak ini Saidina Umar ke dalam. Timon, ditarék tanoh lamé, disubée, disubée. Di aneuk nyan pih tumpôh subée. Ipike meu'en subée-subée kadang aneuk miet. Di ketika tangannya mulai terjepit, di ketika tanoh ka mulai padek, bang, ka mulai padat, napah ka susah ditarék, bak watée nyan keuh sidroe aneuk watée nyan masih kecil menengok kepada ayahnya dengan linangan air mata. Seolah-olah aneuk meutuwah nyoe teungoh lakée bantu bak ayah, "Ayah, yah peuteubiet lôn, yah, hana bisa lôn mumet lé ayah. Ka susah lôn tarék napah, ayah. Yah peuteubiet lôn, ayah." Tapi dub nan rasa bak watée nyan Saidina Umar marahnya luar biasa. Geubeudôh Saidina Umar, geuteugon ulée aneuk nyoe jab, geutimbun laju sigoe. Dub noe nasib ureuëng inong sigohlom lahé baginda Nabi. Maka Saidina Umar selalu berdoa kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, dalam kesilapanku kumohon ampun kepadamu. Jadikanlah anakku yang korban dengan kezalimanku, ya Allah, beujeuet aneuk nyang tukang preh lôn singoh di padang mahsyar." Ini Saidina Umar berdoa demikian untuk supaya anaknya yang meninggal dunia tanpa ada salah. Namun Saidina Umar dalam keadaan ketika itu bukan Islam, geulakée bak Allah aneuk nyoe dak jeuet beugeupreh gobnyan singoh di ketika sampai di padang mahsyar. Pakon? Karena setiap anak yang meninggal dunia sebelum baligh, dia akan mencari ibu dan ayahnya ketika nanti di padang mahsyar. Maka berbahagialah kakak-kakak lôn tuan ban bandum. Tanyoe nyang ka geujok lé Allah Taala musibah, geujok ujian, geucabot aneuk tanyoe kadang, meuninggai aneuk tanyoe mantong ubit, gohlom usia baligh, itu bertanda Allah sedang sayang kepada kalian. Allah ingin geupeugot aneuk tanyoe sebagai celeng nyang tukang mita tanyoe singoh di padang mahsyar. Mek iya kuah, dalam kawanan ribuan orang, jutaan orang di padang mahsyar, mereka mencari ibu-ibu dan ayah mereka. Tapi apabila seorang ayah mati dalam keadaan murtad dan ibunya juga demikian, sidroe aneuk nyoe tak akan pernah dapat menjumpai orang tuanya. Makanya kakak tuan ban bandum, tanyoe nyang ka geujok musibah lé Allah, geujok ujian meuninggai aneuk, sabar, sabar, meudoa bak Allah, adak jeuet tanyoe beumeurumpok ngon aneuk tanyoe singoh idéh. Dibawa air, dia mereka membawa air untuk membantu orang tuanya. Mé ie untuk dibantu tanyoe. Sementara hausnya di padang mahsyar itu, ibu bapak, kalau seandainya bak aneuk tanyoe na ie, nyoe donya nyoe hana ék tanyoe, bak aneuk tanyoe na ie, talakée, hana ijok lé aneuk tanyoe, tagilo aneuk tanyoe tacok ie, dub nan grah singoh di padang mahsyar. Tapi kalau na aneuk nyang meuninggai ubit, watée nyan kakak ibu, dia akan mencari orang tuanya untuk diberikan air. Berbahagialah, maka kakak tuan ban bandum, peue mantong ujian yang diberikan oleh Allah, itulah yang terbaik untuk kita di masa yang akan datang. Geuhnyan. Redha tong ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar. Teungku, watée jameun sahabat hana khanuri mulod, Teungku? Hana khanuri mulod jameun sahabat? Beda kakak abang tuan ban bandum cara membuktikan cinta bak Rasulullah sahabat ngon tanyoe umat akhé jameun. Tanyoe nyang hana meurumpok ngon Rasul nyoe kon lagée nyan cara. Kalau sahabat, untuk membuktikan sayang dan cinta ke Rasulullah, tubuh ngon nyawöng menjadi taruhannya. Itu para sahabat. Meunyoe tanyoe hana meurumpok ngon Rasul, maka kita sisihkan harta kita sedikit untuk membesarkan hari kelahiran beliau. Geuhnyan. Itu Sayyidina Ali. Na cerita saboh, na cerita. Di nyoe kon. Suatu ketika Nabi Muhammad itu ingin dibunuh oleh suku-suku yang ada di kota Mekah. Bukan cuma satu suku. Mereka berkumpul. Ah, geuhnyan, meugumpôi, peugok rapat, rapat tertutup. Keupeue? Untuk poh Muhammad. Nyoe untuk bukti bahwa Sayyidina Ali itu begitu cintanya kepada Rasulullah. Jadi kan, peugok rapat. Panggil tetua-tetua ketika itu rapat tertutup, pugot watée nyan, peugah haba watée nyan. Nyoe meunyoe takalon jinoe keadaan umat geutanyoe, awak geutanyoe jinoe ka ramé tamong agama Muhammad. Hari demi hari mereka bertambah, bertambah, bertambah. Nyoe meunyoe tapeudiyeu singoh abéh awak tanyoe tamong lam agama Muhammad hingga tergadaikan agama nenek moyang kita di kemudian hari. Nyoe solusi tamita sama-sama. Nyoe ureuëng tuha na inan. Meugumpôi nyoe beberapa suku ketika itu ingin membunuh Nabi. Cok kesimpulan, nyoe kiban cara Muhammad kita halang untuk mereka berdakwah. Bagaimana caranya? Seuôt aneuk muda lam kawan. Bak lôn na cara saboh. Aneuk muda cit reman. Lôn, kiban. Untuk supaya Islam bék berkembang mudah that cara ni. Kiban. Bunuh Muhammad. Meunyoe takoh cabeueng itimoh nyang laén. Meunyoe takeuneuk poh bak kayée takoh cabeueng itimoh laén. Jadi kiban cit uboe ikoh, peue itimoh? Muhammad. Muhammad tapoh. Iseuôt lé ureuëng tuha lam kawan. Buet poh cit mudah, malam nyoe jeuet tapoh. Tapi perlu tahu, Muhammad nyoe ureuëng meukawöm. Kalau tanyoe tapoh Muhammad, kaumnya tahu, mereka menuntut kita, salah-salah ngon-ngon aneuk cucoe payah tabeurangkat dari kota Mekah. Oh, cit. Di kiban cara? Oh, nyang poh tapoh, tapi cara mita. Oke, pikir. Beudôh keu ureuëng tuha sidroe. Ma ureuëng tuha nyan cit dari dilée kon cit oh tuho. Tuha tuho. Meunyoe kesimpulan cit na bak ureuëng tuha. Makanya adik-adik yang muda-muda bék tinggai-tinggai ureuëng tuha. Sebab ureuëng tuha nyoe ka sép pengalaman udeb. Geutuoh. Cuman beda ureuëng tuha nyoe bunoe. Ureuëng tuha nyoe bunoe tuho, pi pungo. Buet teumupo. Pada saya itu ada cara, bak lôn na cara saboh. Kiban? Tapeusapat dua-dua droe dari setiap suku, datangi rumah Muhammad, tamong keunan, tak ju Muhammad sigoe-goe sapeue. Jadi di ketika keluarganya tahu nanti, hana bisa dituntut. Kalaupun mereka menuntut, mereka tak sanggup nanti karena yang dituntut itu banyak-banyak suku. Semua suku yang akan dituntut. Oh, jenius. Apa ya? Meunyoe ka lagèe nyan pat peugah, ka beureh. Pajan tapeubuet? Malam lusa tapeubuet. Tapiléh dua-dua droe ureueng nyang gab-gab badan dari setiap suku, berkumpul, kemudian datangi rumah Muhammad, sipak pintoe, tamong lam kama, peue-peue nyang na di teumpat éh, tek-tek ju. Ka jeuet? Jeuet. Pajan? Malam lusa. Tapi ingat, rencana ini jangan sampai terbongkar. Cukup inoe mantong. Nyoe nyang ikot rapat malam nyoe bèk peugah-peugah bak gob. Doh? Gèt. Ka jeuet? Woe teungoh malam u rumoh. Adak teuwoe teungoh malam nyoe nyang woe nyoe kon na inong. Kutok pintoe. Aneuk kheun, "Assalamualaikum." Kheun, "Assalamualaikum," kaphé. Buka pintoe lé inong. Tamong lakoe itu, tanyong lé inong. Dak tanyong dah, dak tanyong cit. Pane bang woe je teulak dah bang woe. Rapat. Rapat peue? Rahasia. Inong meunyoe ka tapeugah rahasia, maté hai tem teungeut meunyoe lagèe tu. Nyan dari dilèe trok jinoe. Hai teungeut. Jibri teupeu. Rahasia peue peugah ju bak lôn, beueng dada-dada woe pakon peue rahasia peue. Kawin saboh teuk. Nyan kawin pokok nyoe rahasia kamoe mantong jeuet pike bakah meusiloe ureueng jeuet pike. Bang, orang yang paling dekat hidup dengan abang di dunia ini, Bang, saya sebagai istrimu, Bang. Kalau ngon lôn, Bang, ureueng nyang paleng toe ngon Bang, Bang, ka mulai meurahasia-rahasia, Bang, dengan siapa lagi engkau saling keterbukaan, Bang? Akan nyoe kamoe telah buka, ngon buka nyoe rahasia nyoe. Meunyoe hana Bang peugah, kuduek bukroe kamoe. Ah, ancaman ah. Seungab lakoe ék di teumpat éh, éh. Inong nyan cit mantong. Oi, rahasia peue lah? Ilakoe bunoe bèk hana, itanyoe bang nyang keu nyang payah tanyoe biôh. Itanyoe nyoe agam nyoe biasa meunyoe ka beungèh inong baper bawa perasaan. Sapeue hana mangat lé nyan? Bèk kareuna hana mangat, makanya nyoe sering lôn peugah. Tanyoe lakoe leubeh yo tanyoe keu inong daripada keu Tuhan. Rata-rata tanyoe. Yo tanyoe keu awak nyoe, batakalon lagèe nyoe. Ancu dak buai. Kheun lé lakoe watèe nyan. Nyoe bèk kapeugah-peugah bak gob boh. Nyan phon. Nyoe kupeugah bak kah bèk kapeugah-peugah bak gob boh. Malam lusa singoh kamoe rapat bunoe untuk poh Muhammad. Dikeupak, oi. Kenapa Muhammad dibunuh, Bang? Sayang kita, bukankah Muhammad itu orang baik? Hantom dipeusakét até gob lam gampông, hantom icok ata gob, kemudian gob icok ata gob nyan hana peue-peue, hantom pernah tupèh gob ngon gob nyan. Kenapa Muhammad mesti dibunuh? Kon nyan keu woe cit woe, tanyoe memang kita pikir keu akai teuma. Mandum ureueng ipakat tamong lam agama jih hai tatam lé. Cara lain nggak ada, Bang. Mak le ka cara kamoe-kamoe jok hareuta hana item, kamoe jok inong ramé hana. Pokok jih agama cit, maka icok kesimpulan bunoh. Ibang ho. Koi lôn hana roh, lôn roh rapat dong. Engkau bèk roh inan, buat poh temu poh bèk roh inan. Tanggong lôn dong. Nyan peugah, peugah, peugah. Oh, keulen. Singoh beungoh inong nyan jak u pasar. Meurumpok ngon ngon. Tanyong bak ngon, lakoe kah na jak rapat lam. Kon nyan phon ideh. Keuneuk ngon rapat peue? Oh, rapat raya beuklam ah. Besar rahasia. Rapat peue, Makcik? Bèk kapeugah-peugah bak gob tu. Kedua, bèk peugah-peugah bak gob. Bèk kapeugah-peugah bak gob. Malam singoh Muhammad ingin dibunuh. Pakon? Pokok dibunuh. Inong nyoe bunoe woe rumoh, lakoe di rumoh. Pakon hana bang jak rapat beuklam bang? Rapat peue? Hana bang teupeue? Rapat teupeue rapat peue? Bèk bang peugah-peugah bak gob tu. Nyang ka mulai. Laju. Muhammad ingin dibunuh. Lakoe nyoe bunoe dudoe duek bak warong. Nangon inan. Antara awak nyoe soe nyang jak rapat beukam. Rapat peue? Bèk awak nyoe peugah-peugah bak gob, Bu. Ka mulai. Ukuran bang lôn tuan ban bandum, masa eksekusi belum sampai, berita sudah tersebar ke seluruh kota Mekah, Muhammad ingin dibunuh. Padahai Nabi Muhammad, walau demikian, malam rapat nyan Jibril sudah memberitahukan kepada Rasulullah. Nabi na intel malaikat Jibril. Muhammad, malam ini mereka rapat, Muhammad. Rapat peue, Jibril? Mereka ingin sama-sama membunuhmu, Muhammad. Kiban cit, Jibril? Tenang, Muhammad. Allah memerintahkan saya untuk menjagamu, Muhammad. Dekeng Muhammad Jibril, rayeuk kon Kapolsek. Meunyoe Kapolsek, anco. Itong Kapolres, payah geser Kapolsek. Makanya, nyoe Jibril, Jibril. Nyang yue Allah. Soe keumeutron lam? Iblih putôh iku iblih. Akhirnya ibu bapak Nabi Muhammad sudah tahu, keluarga sudah tahu. Watèe geuteupeue lé sahabat lé Nabi Muhammad, watèe nyan malam besok beliau ingin dibunuh. Na geupeusapat ngon lé Nabi untuk peuteun gobnyan? Tidak. Na geuasah parang gobnyan, geuasah tombak-tombak, geuasah panah untuk mempersiapkan? Tidak. Bak malam kejadian nyan ibu bapak Nabi cuman bertiga di rumah. Abu Bakar, Ali, Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi menyambut kedatangan mereka. Puluhan orang nyang jeuet lawan lé. Soe keumeulawan? Teungoh malam watèe nyan ibu ka musoh di luwa gubah-gubah, ka beulade, ka beulade, ka beulade, ka beulade. Ka beulade, ka beulade, ka. Oh, nyan ka mulai. Saidina Ali dengar di dalam. Ali, kheun Nabi, "Na lôn tuan, ya Rasulullah." Na ka deungoe peue di luwa, Ali? Ka trok awak nyan, ya Rasulullah. Lagèe nyoe, Ali. Engkau, Ali, tidur di tempat tidurku, menggantikan posisiku. Geuyue éh Ali di ateueh teumpat éh Nabi. Teumpat éh nyan sasaran utama daripada mereka. Nyan soe mantong nyang éh di ateueh nyan, soe mantong nyang éh di ateueh nyan, pasti maté. Sebab ban jitamong awak nyan, cit teumpat éh nyan ju ilèe. Mangko nyang soe-soe éh ju inan na. Peue kheun lé Ali watèe nyan? "Baik, ya Rasulullah." Dubnoe Saidina Ali. Nyawa taruhannya. Watèe geuyue lé Nabi, "Ali, ika éh di teumpat éh lôn, Ali." "Gèt, ya Rasulullah." Mereka sambut baik. Hana geuprotes lé Saidina Ali. "Rasa lôn bèk lôn, ya Rasulullah, Abu Bakar nong jih." Bak kon peulaén Abu Bakar ka tuha di, oh, dak maté-maté, dia kon orang awai udép. Lôn tu tukang bela Rasul dong, lagèe nyan. Jih, hana. Ali, gèt, ya Rasulullah. Inoe kita teupeue, bang, bahwa cintanya seorang sahabat kepada Rasulullah melebihi cinta daripada seorang istri kepada suaminya. Melebihi cinta dari seorang suami kepada istrinya. Tanyoe, kakak. Tanyoe. Kheun lé lakoe nyoe. Tateupeue lakoe nyoe teungoh ilum lé tentera. Nyoe malam nyoe cit maté, teumpat éh nyan cit itimbak. Kheun lé lakoe nyoe, ka éh kah di teumpat éh nyan. Ilôn ku éh teumpat laén jeuet. Eh, tatem. Ada dari ngoe. Lôn yue maté dah. Bak awai lom. Ka maté lôn dah meukawen laén. Na akai. Eh? Tapi sahabat Nabi, Gèt, ya Rasulullah, tidur Ali. Pakon geutem éh Ali watèe nyan? Karena Ali sangat yakin jinoe maté singoh maté. Jinoe maté singoh maté. Lebih baik saya mati sekarang membela Rasulullah daripada mati nantinya jauh dengan sang kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dubnan. Seubeutôi jih nyoe sifeuet nyoe ibu bapak rasa ini, tanyoe nyoe meusti tanom cit lam batin tanyoe. Meusti beuna cit lam até tanyoe. Hana peue yo keu maté. Tanyoe hana peue teutakot maté, kakak, abang. Sebab maté nyan pasti sampai. Kullu nafsin zaiqatul maut, tiap yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Pasti. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau ka trok ajal sidroe hamba, tak bisa minta ditakhirkan, tak bisa minta didahulukan. Meunyoe ka trok masa, maté. Hana bisa lakée enteuk, hana bisa lakée singoh. Hana bisa lakée jinoe kalau gohlom trok ajal. Ya, beuna lagèe nyan jih. Tanyoe lam agama hana geubi adék yo keu maté. Hana peue yo keu maté. Nyang bèk mita maté. Jih na dua. Bèk yo keu maté, bèk mita maté. Nyoe beda tipis, oh, beda tipis. Tipis that beda. Ya kan? Yo keu maté, hana yo keu maté, ngon mita maté, rab-rab hana beda. Iji sebab jih kan bukan jih. Ureueng mita maté toh contoh lagèe nyoe. Tanyoe tajak u lampôh. Iteubiet bui pungo saboh. Bom, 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 ikheun bui pungo, ipeukeu ateueh tanyoe. Allahu Akbar. Tanyoe lam lampôh. Peuduek parang-parang ngon catok, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, kau kecil babi. Hana takot lôn keu maté. Adak kudong inong nyoe kon bak kah han maté lôn, dak kuplueng nyoe bak kah maté lôn, hana kutakot maté. Nyan kon hana takot maté, mita maté. Kon nyan ureueng takot keu maté. Meunyoe tadong aju inan, maté. Bui pungo. Tadong ikeue, ipeudiyeu. Imeukubang ada tanyoe. Jadi kiban cit, plueng. Ureueng nyang takot keumatian, na ikhtiariah, plueng ilèe. Plueng. Seumeu'ék. Oh, teungoh taseumeu'ék salah ék, teu'ék teuh bak trieng. Trok bak pucôk, itron ju bak trieng. Pat babah bui. Iliah-liah punggong lé bui watèe nyan. Takeuneuk ék watèe itron lom, takeuneuk atrek u likot hana bisa. Inoe barô. Ya Allah, ya Tuhanku, kuplueng ka. Kuseumeu'ék pih ka salah ék. Oh, teubiet ateueh bak trieng. Nyoe nyawa lôn bak bui, ya Allah, hana isé lé bak bui, ya, meunyoe kon nyawa lôn bak bui, ya Allah, dak iliah-liah, dak hana ipajoh, ya Allah. Nyoe ureueng hana takot maté. Kon ureueng mita maté. Nyoe lagèe adék-adék lôn nyoe nyang balap-balap Honda, adék, tapeulumpat-peulumpat. Nyan kon ureueng hana yo keu maté. Mita maté. Jinoe na beurita tanyoe, kon lôn ulang-ulang sampaikan. Enteuk bèk salah, enteuk bèk salah ureueng laén. Jinoe na beurita tanyoe dari BUMKG bak media sosial. Ke depan ini kita akan terjadi gempa di Aceh 9,2 skala Richter. Tsunami 7,8, 7,9. 7 koma sekian padit tinggai aneuk Aceh. Imé lé tsunami. Namun nyoe 9,2, tanyoe ék tinggai rasai. Nyoe BUMKG boh pengumuman lagèe nyoe, apakah mereka salah? Tidak. Hana salah. Awak nyang geupeugah nyan untuk tanyoe geupeuingat tanyoe. Meusiap-siap. Taubit beukana binéh pintoe saboh. Minyeuk Honda bèk sampai tu. Meunyoe inong tanyoe rayeuk lam keuadaan sakét, grek beukana inan. Bukon peulak nyoe peusiapan tanyoe. Bak nyoe bang, lakèe meu'ah kak, lakèe meu'ah kak, ya. Lakèe meu'ah. Rata-rata tanyoe ureueng Aceh nyoe inong lé teumbon-teumbon. Aléh pakon teuma. Itanyoe 45 kilo. Inong 78. Nyan takeuneuk tingku. Meunyoe ié i, keuneuk baliang tanyoe bak rot na. Makai untuk persiapan tanyoe grek beunai rumoh. Tahu grek? Grek tahu? Ha, grek. Meunyoe hana, bloe. Nyang lagak merek Arko. Nyoe kon promosi. Ha, Arko agak kong biuk. Ada 80, 100, artinya mantong itu. Beuna persiapan. Awaknyan diboh pengumuman keu tanyoe masyarakat bukan untuk menakuti masyarakat. Peucit untuk persiapan. Cuman tanyoe masyarakat tinggai pulang pike bak tanyoe, tanyoe bèk tapike tak keu gempa nyan, ka na ipike lé awaknyan. Meunyoe jinoe tapike keu gempa, sapeue han ék tanyoe? Rugoe pikeran. Jadi kiban situ kok pajan tapike keu gempa, watèe gempa inan tapike keu gempa. Bèk rugoe pikeran. Nyoe jinoe tapike ju keu gempa nyoe, na apa nyoe dua watèe gempa, tsunami habéh, jidah nyoe kemudian nyoe peue tapula je, peue tapula nyoe, tapula padi dah, kadang sik 15 watèe ka gempa, na jadi pula padi. Iji kon lagèe nyan. Nyang gempa, gempa, nyang pula padi, padi. Bèk pike keunan. Meunyoe tapeuturot lagèe nyan, sapeue nyang tapeubuet lé? Dihantui rasa ketakutan. Seubeutôi kon inan yue peutakot tanyoe. Nyoe keuneuk meutunangan, teuingat keu gempa na jadi. Peue tameutunangan tajok ju meuh siteungoh-teungoh, ye gempa cok meuh, iplueng jih maté tanyoe prin dah. Bèk lagèe nyan. Kiban cit tunangan-tunangan nyoe, masalah gumpa singoh tapike. Jadi peuseumangat tanyoe udeb. Tunangan-tunangan ju. Nyang kawin, kawin ju. Nyang meuaneuk, meuaneuk ju. Nyang pula kadi, pula ju. Nyang kuliah, kuliah ju. Nyang mita S2 ikot ju. Ji lagèe nyan ji. Hana peupike keudeh. Lagèe nyan. Meunyoe tapike keudeh, sapeue han ék tanyoe. Inoe keuh agama geupeurunoe tanyoe, bèk takot maté. Meunyoe teukeudi gumpa, nyan kiban teungku, plueng. Meunyoe plueng takot maté kon. Nyang dong han mita maté. Plueng lé. Teungoh taplueng sampoe lé inoe urosan 24. Lagèe nyan. Hadirin bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ayo. Geupeugah lé BUMKG akan bertemu dua lempeng, keu lempeng pun pokok dua lempeng. Mupok dua lempeng, geutar, gumpa. Surot i laôt, diék, bagah that peugah dawa, surot i laôt, diék. Lheueh diék, icok nyang di ateueh, peutrôn u yup. Kemudian nyang yup oh dipeuék lé watèe meutabu-tabu ju mayat lé nyan. Lagèe nyan. Jadi mupok dua lempeng. Lempeng nyoe, kalau seandai umpama jih lempeng adeuh takalon, hana mampu cit ngon usaha tanyoe tapindah bèk mupok. Jadi kiban cara cit, kiban cara. Na saboh cara teuk tanyoe sidroe mukmin diberikan oleh Allah. Toh, di ateueh usaha tanyoe nyoe na doa. Ad-du'a'u silahul mu'min. Doa itu senjatanya orang mukmin. Lagèe nyan deh. Maka tanyoe nyoe bèk tapreh jamaah meudoa. Tanyoe nyoe woe u rumoh sumbayang, lheueh sumbayang doa. Kemudian gob laén woe u rumoh lheueh sumbayang doa. Kemudian gob laén lagèe nyan cit. Na siribèe droe. Ada sejuta orang setiap hari berdoa, maka Allah akan ijabahkan doa itu. Kalau peue nyang teutuléh dalam azali, Allah itu tak bisa berubah. Tapi yang di Lauhul Mahfuz, yang teutuléh di Lauhul Mahfuz, tanggal pulan, uroe pulan, gempa nyoe, kemudian tsunami sekian, yang teutuléh di Lauhul Mahfuz bisa berubah dengan doanya seorang hamba Allah. Lagèe nyan jih, doa dong, doa. Nyoe tanyoe teungoh tunangan, doa bak Allah Taala. Amai Tuanku, bèk gumpa ilèe, bèk gumpa ilèe, bèk gumpa ilèe, bak kueh intat meuh mantong nyoe gumpa bih Allah meuh, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Nyang ban lahé aneuk, ya Allah, Tuanku, preh keu rayeuk biyeu teuk ilèe, payah takupeuplueng, ya Allah, preh keu rayeuk biyeu. Tanyoe bebe keubutuhan tanyoe. Maka ngon doa nyoe keuh leubeh tanyoe mukmin nyoe doa. Cuba kalon tanyoe kakak ibu. Peue mantong lam agama nyoe doa. Ujoe kalon. Nyoe cara geudidik tanyoe lé agama. Sigohlom pajoh bu, doa. Lheueh pajoh bu, doa. Tamong WC, doa. Teubiet WC, doa. Tamong rumoh, doa. Teubiet rumoh, doa. Setiap diawali sesuatu perbuatan itu dengan doa. Tutup dengan doa. Nyoe tanda Allah teungoh geupeurunoe tanyoe melalui syariat bahwa doa dak jeuet jangan terlepas daripada kita seorang umat muslim. Doa jih. Tanyoe lam kalangan tanyoe ureueng inong umpama jih kon meudoa. Nyoe peue mantong masalah tanyoe doa. Doa. Nyoe tanyoe dua uroe teuk piléh gubernur. Meudoa bak Allah Taala. Ya Allah, Tuhanku, soe mantong nyang teupiléh singoh beujeuet keu peumimpin nyang adil, ya Allah. Nyan. Bèk tampek-pek mantong bak teungoh, bak binéh jalan, bak leuman pek keudè. Doa. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe jeuet keu peumimpin singoh beujeuet keu peumimpin nyang adil, ya Allah, beujeuet peumimpin muslim nyang adil, ya Allah. Meunyoe ngon doa tanyoe soe teupeue, walaupun dasarnya dia tak adil, dia tak baik, ketika na doa tanyoe setiap mukmin untuk tadoa keu peumimpin tanyoe, maka nanti dia akan menjadi baik. Bukan tugas kita untuk mengoreksi aib mereka. Tanyoe keubiasaan kon lagèe nyan, kon tameudoa nyang keu gèt, tapi tapeubrok-peubrok. Tapeubrok-peubrok nyang memang jatah ka brok. Lagèe nyan. Maka ikot geupeurunoe aturan tanyoe, geupeurunoe aturan. Nyoe untuk tanyoe ilèe ka ibu tuan mandum. Nyoe lôn hana meupolitik lôn. Tanyoe teungku geuyue sayang nyang awam. Cara sayang jih kiban? Ajarkan nyang awam. Jangan tanyoe sidroe teungku membodoh-bodohkan orang yang memang sudah bodoh. Tanyoe ureueng kaya, geuyue sayang kepada orang yang miskin dengan cara bantu mereka. Jok usaha keu awaknyan, bukan memiskinkan dan menghinakan orang yang memang telah hina dari dulunya. Sidroe pemimpin geuyue ayomi masyarakat. Lagèe nyan jih. Sidroe masyarakat berdoa bak Allah Taala dan jeuet pemimpin dan beuseulamat, beuadil. Nyan nyang seharus jih, supaya tanyoe bisa seulamat. Kon taduek bak lampée keudè. Jokowi ada apa? Apa yang tujuh? Apa yang ini? Mana ada? Ujong jih paké. Tanyoe kuah han, asoe han, nuraka cit ka pasti. Pangkat dan jabatan tanyoe hana. Laba tanyoe tan inan, nyang na meutamah desya, bang. Jadi kiban cit, nyoe tanyoe bang masyarakat biasa nyoe, masyarakat biasa, singoh nyoe pemilihan dua uroe teuk, nyoe beuingat, bèk mupake, beuna doa, "Ya Allah, beuseuleusai pemilihan nyoe, ya Allah, pemimpin kamoe, ya Allah, dengan damai. Soe mantong nyang teupiléh, ya Allah, beujeuet keu pemimpin nyang adil, beujeuet pemimpin nyang sayang keu kamoe rakyat Aceh." Lagèe nyan tong doa tanyoe. Tanyoe desya hana, pahala meuteumé. Meunyoe hana carông-carông udép di akhé jameun nyoe bang han seulamat tanyoe. Dah ya? Dah ya, doa, doa, doa. Peue mantong dalam keluarga, peue na mantong masalah, doa bak Allah Taala. Apa ada keluhan, minta kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hai, teungoh bagi kuih, ya. Patut kau hana peduli ke tu. Ni teungoh bagi kuih, hana pada ceramah, beuha, mana peduli ke tu. Bagi je lah, dek, bagi je lah. Hei, tampok pun. Bagi je lah, dek. Padahai bunoe bagi kuih mati lampu tu. Kemudian juga bos apa? Bagi je lah, bagi je, dek, bagi je. Bagi. Ha, bagi. Blah deh ka lheueh. Blah nyan ka? Patut keu seungab dah. Ureueng karu jinoe karena nyoe keuh. Karu ureueng. Ha, jok, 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 jok. Utamakan aneuk-aneuk miet. Alèh nyan mak-mak nyang na aneuk miet. Ayah-ayah haji teungoh dong jok. Jok, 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 jok. Tong di dalam masalah keluarga, di desa, ngon masyarakat, ngon ureueng laén, doa bèk tuwoe. Usaha beuna doa bèk tuwoe. Lagèe nyan. Itanyoe kadang sulit di bidang ekonomi, meudoa bak Allah Taala. Itanyoe peureulèe keu raseuki, usaha lakèe bak Allah Taala. Iji lakèe. Alah, kulakèe lé, Teungku. Ilôn ka hai dah kumeulakèe dari thôn keu thôn, kumeulakèe mudah raseuki, mudah raseuki, beuhareuem hana raseuki, umong-umong habéh kupeubloe. Hana cit raseuki lé, hana sayang lé Tuhan keu lôn Teungku. Lagèe nyoe kakak abang. Inoe keuh seringnya kita orang awam terjebak di pemikiran bahkan suudzon tanyoe keu Tuhan. Tanpa kita sadari abang lôn tuan ban bandum. Itanyoe nyoe seolah-olah kon, seolah-olah peue nyang talakèe meunyoe geujok lé Allah Taala nyan baru sayang. Meunyoe hana geujok berarti hana sayang. Nyoe sama lagèe pemikiran aneuk miet. Contoh, contoh, contoh. Nyoe bèk teubayang tanyoe teuk watèe hana geujok nyan Allah hana sayang keu tanyoe. Bahkan watèe hana geujok nyan keuh watèe nyan Allah teungoh sayang keu tanyoe. Teungoh sayang keu tanyoe. Watèe hana geujok nyan teungoh sayang Tuhan keu tanyoe. Keu contoh. Contoh. Contoh biasa aju, hai kupikir lé. Teungoh malam. Aneuk tanyoe mantong TK, kelas 1 TK. TK, tahu TK kan? TK, TK, TK. Mantong TK. Ha, TK. Kheun bak tanyoe mak atau ikheun bak tanyoe ayah? Lé aneuk. Tanyoe ureueng na. Moto tanyoe na, Honda tanyoe na, dumpeue na. Na péng tanyoe. Kheun bak tanyoe ayah lé aneuk, "Mak, ayah, yah bloe sepeda listrik saboh." Awai tak lu. Awak nyan ka abéh na sepeda listrik, awak jak sikula ngon sepeda listrik. Lôn sabe jak intat lé mak, "Mak, bloe ku saboh, mak, mak, bloe ku saboh." Sepeda listrik. Gohlom cocok aneuk tanyoe nyan ék sepeda listrik, tapi nyan dilakèe. Tanyoe sidroe ureueng tuha teubayang watèe nyan, "Ya Allah, nyoe meunyoe kubloe sepeda listrik, takot lôn ipiôh lam dapu gob. Nyoe patah gaki teusuet ulèe aneuk lôn meunyoe kubloe sepeda." Hana tabloe. Singoh mak bloe ni. Hana tabloe. Hana tabloe nyoe kakak tanda sayang peue benci? Sayang. Tapi bak posisi aneuk watèe hana tabloe, na sayang tanyoe keu aneuk? Aneuk laki kaya tampôh keu punah. Dok nan dua otak sudah tabong mungkin belum. Na sayang. Contoh laén, contoh laén. Contoh laén, contoh laén, contoh laén. Contoh biasa aju. Nah, ini dia rezeki yo. Gana jalan nyoe. Itanyoe dak bak mamplam muyup ikeue rumoh. Muyup, muyup, muyup. Pucuk bisa tamat. Meutam muyup. Bak mangga, mangga kecil, mangga cangkok. Ayo, kita taduek bak teras rumoh. Beungoh di takalon na tulo imè naleueng keunan cot uroe trok lé tulo jak mè naleueng ipeungoh umpung tulo. Tahu awak nyan tulo, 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 tulur, tulur. Tulo. Tulo. Turi. Nah, tulo. Imé lé keunan umpung ipeugöt lé umpung, ipeugöt lé umpung, ipeugöt lé umpung. Tanyoe taduek bak teras, takalon. Teuingat tanyoe, nyoe meunyoe kupeudiyeu jipeugöt umpung inoe, aneuk jih hana seulamat. Meunyoe kon icok lé aneuk miet, aneuk jih singoh ipajoh lé mi. Mi cit ateueh nyan meu'en. Tabeudôh tanyoe watée nyan, tanoh umpung nyang teungoh ipeugöt.